Cheza uone baraka za maana Yesu anasema anashuka katika sifa zetu. Yesu anashuka katika sifa zetu jamani, twende. Ai. Twende. Teremuka, teremuka. Teremuka, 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 kila mtu chini, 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 wapisha wewe kugala. Yesu wapi? Jo sana. Yesu wapi? Sana Yesu wapi? Sana. Shetani wapi? Chini kabisa. Magonjwa wapi? Chini kabisa. Ulevi wapi? Chini kabisa. Mateso wapi? Chini kabisa. Ushindi wapi? Juu sana. Ushindi wapi? Juu kabisa. Ushindi wapi? Juu sana. Kama unaamini kuna ushindi ukaruka